Hai teman sehat, apakah saat ini kamu sedang batuk atau bersin? Tahukah kamu bahwa saat ini kamu berpotensi menyebabkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Teman sehat dapat mencegahnya dengan cara menerapkan etika batuk dan bersin secara benar. Saat Anda batuk atau bersin, jangan lupa gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Kemudian, buanglah tisu ke tempat sampah. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, teman sehat dapat menggunakan lengan bagian dalam. Jangan lupa gunakan masker saat batuk atau bersin. Kemudian, segera cuci tangan menggunakan cairan antiseptik berbasis alkohol atau air mengalir. Dan ingat, jangan membuang dahak atau ludah di sembarang tempat ya.